Kanalıma hoş geldiniz. Vestel Venus Z20 modelin sesi çıkmıyorsa hangi parça değişmesi gerekiyor onu sizinle paylaşacağım. Hızlı açalım. Vestel Venus Z20 modelin sesi çıkmıyorsa hangi parçayı değiştireceksiniz onu sizinle paylaşacağım. Sesi çıkmıyorsa iki parçadan yapabilir. Hem şarj soketinde hem buzzer'dan yapabiliyor. Evet, biraz da anlatacağım. Önce ayarlardan bakalım. Ayarlardan ses düzeye girelim. Medya sesi son. Alarm sesi son. Sis sesi seviyesi son. Evet, şu anda sesleri hepsi sonunda. Yalnız ses çıkmıyor. Kapatmamız gerekiyor telefonu. Açıkken işlem yapmayın. Arka kapağı cam olduğu için ısıtmanız gerekiyor. Çünkü yapışkanlıdır. Isı verdiğiniz zaman yapışkanı sallanıyor. Kolay bir şekilde sökebiliyorsunuz. Arka kapak kırdığınız zaman piyasada bulunmuyor ne yazık ki. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle hava makinesiyle ısı verelim. Yalnız ısı verirken dikkatli bir şekilde eşit olarak vermeniz gerekiyor. Arka kapak zarar görür. Şu anda makinenin ne kadar ısı verdiğini hemen ekrana gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer ki arka kapağı da bu şekilde aynı yere tutarsa zarar görür. Eğer ki arka kapak ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor sökülebilir. Benim kolay sökebilmem sizi yanıltabilir. Telefonu sökmeden önce bizlere danışarak işlem yaparsanız daha sağlıklı olur. İzzet Bey, ben telefonu söktüm ama toplayamıyorum. Tabii ki bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Ondan sonra işlem yapın. Diyelim ki elinizde hava makinesi yoksa saç kurutma makinesi sıcak kademe getirerek aynı işi görebilirsiniz. Bir de arka kapağı sökmek için şöyle demir aparatlar kullanmayın. Çünkü arka kapağa zarar verirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi zaten kalın olduğu için zarar görür. Şöyle plastik kullanıyorum genelde. Kenarlardan aralayarak dikkatli bir şekilde sökebilirsiniz. Daha önce sökmüştük. Bu ilk defa sökülmüyor. Söylemiş olduğum gibi eğer ki ilk defa söküyorsanız biraz daha zor olabilir. Benim kolay sökmem sizi yanıltabilir. Şurada gördüğünüz gibi yapışkanlar var. Yapışkanlar ısı gördüğü zaman salınıyor zaten. Şöyle. Arka kapak sert bir plastik. Cam karışımı çabuk kırılıyor. Hemen yıldız tornavidayla şu cıvataları sökelim. Nadir, az bekle, az bir işim var. Tamam. Yardımcı olacağım sana. Tamam. Veli abi, hoş geldin. Sesini duydum. Abi video çekiyorum, az bir işim var, kusura bakma. Tabii. Bakalım internette. Sorun değil, hallederiz abi. Şey bitti. Hallederiz. Valla teslim oldum bu şeye. Mahsur mu kaldın? Ben nasıl dağda mahsur kaldım. Ne ulaşabiliyorum ne ulaşabiliyorlar. Evet, şu üstteki
buzzer'ı çıkarıyoruz dikkatli bir şekilde. Normalde zil sesi çıkmıyorsa genelde bu parçada yapıyor. Ama sadece bununla sınırlı değil. Aynı zamanda şarj sokette de yapıyor. Şarj sokette ne bağlantısı var diyorsanız şurada görmüş olduğunuz iki tırnak var. O tırnaklar bazen basık kalıyor. Oksi tutuyor, tuz tutuyor. Ondan da yapabiliyor. Ve şu anda elimizde Western Venus S20 modelin çalışmayan bir telefonu var. Normalde piyasada zor bulunuyor. Yani bu buzzer'ı bulmak için bayağı bir uğraştım. Ama bulunmuyor ve piyasadakiler yan sanayi ürünleri oluyor. Çabuk bozuluyor. Fakat orijinal her zaman iyidir. Şu parçayı deneyelim. Eğer bundan değilse şarj soketi de elimizde mevcut. Onu da denemiş oluruz. Bakalım ilk önce. Bu parçaların fiyatı söyleyeyim. 150 ile 170 TL arasında değişmektedir. Ve piyasada da bulunmuyor. Sadece çıkma bir telefondan temin edebiliyorsunuz. Şurada plastik var. O plastiği çıkaralım. Altta da plastik olduğu için ondan oturmuyor. Yalnız buzzer'da mıknatıs özelliği olduğu için bazen cıvatalara yapışıyor. Cıvatalara yapıştığı zaman ekrana ya da şarj soketine zarar verir. Onu kontrol ettikten sonra denemeniz gerekir. Evet, şimdi deneyelim. Yok be. Niye? Çamurlamışsın. Telefonu kapatmıştık. Açıkken işlem yapmıyoruz. İşte diyorum, su mu suluyor, ne yapıyorsun? Ya dün zeytin ektim biraz su. Bir cıvata takalım. Ondan sonra denemesini yapacağız. Acaba diyorum ben şeyi yetişebilir miyim diyorum da. Karabey'in Recep'e yetişebilir miyim diyorum. Koşturuyor biraz ama. Yetişirsin ya. Ha? Yetişirsin yani. Ovadan gelmiyor zaten adam. Ovadan gelmiyor ki. Evet, gördüğünüz gibi zaten şu an sesleri geldi. Aynı zamanda tuş sesi de. Bu da onunla alakalı. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sesi tamamdır. Medya sesi düzeyi, alarm sesi düzeyi, zil sesi düzeyi hepsi onunla alakalı, o parçayla alakalı. Eğer ki bu parçada değilse şarj soketinde de yapabiliyor. Bilginiz olsun. Düzünden daha iyi. Ha. Zaten şurada yazmışım kazan erişim orijinal parça diye. Yalnız arka kapağı sökmeden önce biraz ısı vermeniz gerekiyor. Çünkü arka kapak piyasada bulunmuyor. Aslında hiç parçası da bulunmuyor. Bu hangi firma çıkardıysa normal şartlarda bir telefonun bir firma çıkardı diyelim. 10 yıla kadar bütün parçaları temin etmek zorundalar. Hani bunu tüketici hakim heyetine verdiğiniz zaman hakkınızı alırsınız. Devamlı geliyorlar bunlar. Ama iyi oldu mu gelir. Ha. Bu işler bunlar iyi o zaman da ya. Ha? Bunların o işi iyi o zaman. Ya o İşler işi bir bozuk adam nereye gelecek ya? Evet, cıvataları taktıktan sonra tekrar 25-30 milyar para veriyor. şu T7000 ya da T8000 yapıştırıcıyla yapıştırmanız gerekiyor. Arka kapağının çıkmaması için. Aldığın elbise gibi. Ya. Onun bir demir aleti değil ki ama yani. Boyatasında kakalayasın. Bir gün 5 parçası. Fazla kullandın mı? Nasıl bir kaza fazla kullan, yıkar, çarparsın, eğrilir gider. Yani. Sevgi bezi değil ki gördü dikesin diye yapasın. Bir iplikleri olur. İplikleri var mesela. Bir iplikleri 250-300 lira ya. İpli ise yanı var. Hani şey gibi. Aynen. Düğme ipi gibi. Ya o iplikler mesela kurşun geçirmeyen şeylerden. Evet.
Şöyle eşit bir şekilde yapışkanı yapıştırmanız gerekiyor. Bu şekilde yapıştırdıktan sonra arka kapağı düzgün bir şekilde yerleştirmeniz gerekir. Şu şekilde. Ve şu para lastiğiyle bir iki kere dolayın. Bir iki saat bekledikten sonra lastikleri söküp kullanabilirsiniz. Ben geldim bak Şarkıpaşa'dayım. Çay içiyorum. Tamam mı? Geleceğim oraya. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.